lagolagoina le Tala o le Tupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae pei o si vaega sia e taua tele, ona o la e nofo tapuai mai si ou itumalo. Ona o lea lau Afioga e le o afio mai le Minisita o Tina ma Tamaitai e uiga i le tusi na tuuina mai e le matou Komiti, aemaise le tulaga foi lele o le Ofisa o le Fono Faavae. E pei o le agaga lea lau Afioga, a o le mea sili faafetai o lea e afio mai le Taitaifono, ia o le a agai sao atu i ai se manatu o lou nei sui usufono. Ona o lea ua aumai le tusi, e le toe aumaia se tupe, na o le $200,000 lea na tuuina mai i si o matou itumalo e faatino ai le ofisa ma totogi ai le Komiti. Ma le tusi la lea ua avatu, e le toe aumaia se tupe. O lona uiga, ua le agavaa foi si ou itumalo i le $150,000 lea. O le fesili lea i lau Afioga i le Taitaifono, ona o lea lava e maua e lou sui usufono lenei saunoaga foi a lau Afioga i luga o le TV, o le a tufa le tai $1 miliona, tuuina atu lava i outou aao, e pule lava outou. A o lea la ua fesiligia le tupe ma faapea mai, e le toe aumaia se tupe. E moni la e le i maea ona fausiaina le tulaga e tau i le ofisa o si o matou itumalo, ae pei e foliga mai ia te au, o lea ua taofi atu tulaga tau tupe. A o lea ou te maua i le saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono, e tuuina atu i outou aao, ioe, e faitalia ai lava outou, e pule ai lava outou. Ae pei o lea ua e toe saunoa faapea ua mafua tulaga ia ona ua le ausia taiala ma vaega uma. E pei o le tulaga lea o lea ua ou toe faafesili atu ai i lau Afioga. Ona a silasila foi lau Afioga, o lea ua $1,200,000 le tupe faaalu a lou itumalo, O lea ua maua le a o lenei lava na o le agaga o $200,000 lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, onosai mai le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Vave pipii Faatoaga atu, ma Faiga Faiva. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e tatau ona ou vave pipii atu e faamalamalama leaga o lea e lautele le aumaiga e le Afioga i le sui usufono mamalu o le mataupu. O le Afioga i le Minisita o Tupe, o ia lena o lea ua tauavea le tiute o le Minisita o le $1miliona. A o au ia, o le sui o le Komiti Faafoe o lo o lauliliuina uma mataupu lea e te atugalu mai ai. O le mea e fia faasao muamua, o le upu lea tufa. O i lea e tatau ona faamanino lelei le upu lea. E le i i ai se upu na matou taua e tufa, avatu loa tufa. O le mea na folafola, o atinae e faataavalevale mai ai le tupe lea. Tou te silafia lelei, o le poloketi lenei, o le mea fou, o se faiga fou, o se mafaufauga fou faatoa tupu muamua i le tatou atunuu talu ona tutoatasi. E ave se tai $1 miliona i aao o itumalo taitasi, alii ma faipule, e atinae ai le itumalo. O le mea lena e tatau lava ona faamalamalama lelei, ne i te i ua tatoso solo faalau o upu, a o au na faia le upu. O le faamalamalamaga la mo le toe faafofoga mai o le atunuu, e ese le mea o le tatou tufa masani pe a faasoa le tamaoaiga o le itumalo, avatu lava tufa. O le faamoemoe o le Malo, e fai ona faiga faavae, faavae i lalo o aiaiga o tupe faatonutonu, Tulafono a le Malo, Finance Management Act a le tatou atunuu. Ia, ma tulaga uma na sa faamalamalama atu. A o le upu lea tou te taumafai mai pea, o le a le mea ua tuai ai? O le a le mea ua le avatu ai? Ia lena ua agiga upu, aumai loa tufa. Malilie sui usufono mamalu o lena Itu o le Maota, e le o le agaga lena o le poloketi lenei. O le agaga o le poloketi lenei e avatu i alii ma faipule e faasoasoa lelei i atinae o silafia e pule mamalu a alii ma faipule e manuia ai le itumalo. E le i faigofie le tatou finauga mai le amataga o le poloketi lenei, e le i faigofie leaga sa outou le talitonu. O a upu na lafo mai? E le moni, e pepelo, e leai se miliona e tupu, e leai se miliona ma se poloketi faapea e fai. O le mea lea malie sui usufono mamalu, se i i ai se taimi ona saunoa lea o le Taitaifono o lo o tauavea le Matagaluega o le miliona i le taimi lenei, ia ona faamalamalama atili atu lea o le mataupu. Ae na ala ona toalia itumalo lea na ou taua, ua le usitaia faiga faavae ma aiaiga na avatu ai le $200,000. O le a le mea na avatu ai le $200,000? Na avatu e fau ai ofisa, $132,000 fau ai le ofisa ma faatotoga, $32,000 e fai ai totogi o le aufaigaluega ma alauni o le Komiti. O le isi $30,000+ fai ai cash power, o lisi ma mea uma faapena. A o le a le mea lea na tupu? Le isi itumalo alu atoa lava le $96,000 tufa. Ae faasau i totonu, fai mai o le tupe o le lisi mo le 4 tausaga. E leai se faiga faavae faapena na avatu e le Komiti o le Miliona e fai se $96,000 e tufa i le itumalo atoa mo le lisi. Matua ova lava le solitulafono i le mea lena. Ma e tatau ona faamalamalama leaga o lea e felelei solo a tatou finauga i upega o faamatalaga. Lea ua ou fai atu, o itumalo ia e 10 lea ua taofi nei, ua le mulimulitaia faiga faavae na avatu e le Matagaluega e limataitaiina ai le faaaogaina o le $200,000 lea, faamautu lelei tatou ofisa. Ia i ai totoga, computers, telefoni, faiga faatekonolosi e fono ai le Komiti e fai le mea. O isi itumalo, fai mai ua uma ona alu le mea e fia i i, fia i i, 100+ afe i i, o atu e leai se ofisa, la e lisi le faleaoga pe lisi le fale komiti. O mafuaaga na lau Afioga i le sui usufono mamalu, ma lou faasaoga mulimuli lea, e le i i ai se upu e tufa se tupe. E le tufa faapea le tamaoaiga o Samoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. O iota uma o le tamaoaiga o Samoa e fuafua i faiga faaletulafono i tupe faaalu a le atunuu, leaga o tupe a le atunuu. Ae afai la faapea na ona avatu lava ma tufa, ia, e le o le taunuuga lena e manuia ai le tatou poloketi. A o le faamalamalamaga lena, leaga o lea lava tou te tuuaia mai e faaoloataua ai finagalo o le atunuu, faapea na matou fai atu e tufa. E leai. Faafofoga Samoa, e faatino ai poloketi ua finagalo itumalo e aoga mo latou. Ia o si au faamalamalamaga lea lau Afioga, se taimi saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe o ia foi o le Taitaifono o le matou Komiti i le taimi lenei, ina ia manino le faafofoga mai a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, atonu o lea ua manino lea vaega ma… Ia o le itu foi lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea foi ua maua o lea ua ave le fesili agai le Taitaifono. Ia o lea ua manino le tulaga lea, atonu o se taimi toe saunoa foi le Taitaifono, ia ua saunoa foi le Afioga i le Minisita i totonu o le Komiti, ia o lea ua faamanino ai lea tulaga. Ia ou te talitonu ua faamalieina lau Afioga o lea foi ua faauma atu lou taimi. Ia, o le agaga faafetai lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tau faamalamalama mai e le Afioga i le Minisita. Ae pei o le tulaga lena sa tuliloa ona o le tusi o lea ua aumai e taofi, ua aumai ai ma le faaupuga, e le toe aumaia se tupe i si ou itumalo. A o lou itumalo, o la e tau teuteu le tulaga foi lea ma le siosiomaga i le fanua e fausia ai. Ua uma ona faatau mea e fau ai le ofisa, ua maea. E moni la e le i aumaia le Tala o le Tupe a lou itumalo, a o lea ua avatu le tusi e taofia. O le popolega la ia te au, o tupe a le tatou atunuu lea ua faaalu e faatau ai mea ia. Ae pei o lea ua maua leaga sa ou faalogologo pea faalogologo pea i saunoaga a lau Afioga i le Minisita, e tuusao atu lava i outou lima. E pei o le agaga lea, o lea ou te tuliloa lava le mea lea i lau Afioga. O lea la ua e faamalamalama mai i le taimi lenei, ia o lea ou te le toe agai i ai i le mea sili, leaga o la e faalogologo mai le atunuu. O lea la o le a alu le 2 tausaga lenei, a o lea na o le $200,000 lea ua aumai i lou... Ou te le agai atu la i mea e tupu i isi itumalo, a o lou lava itumalo. Lea e i ai miliona o le folafola. E lelei lava le tatou fetaliai. Leaga se pei o le ao le tilotilo atu i le tactic lea e fai, o le delaying tactic. That's what you are doing. Tulou foi nai isi itumalo na e i ina o lena e tou te agai mai e fusi le poloketi. A i ai le sui usufono e alofa i lona itumalo, lagolago le mea lea. O lea ua ou talosaga atu. O le mea muamua, lea na ou faamalamalama atua, ua le savalia le faaaogaina o le tupe. A na avatu faiga faavae a le Matagaluega, lea ua ou faamalamalama atua, 132 ofisa, le isi tai 32+ lena. O le isi itu lea e toalia ai pei lava o lena e te… o le maopoopoga o le Komiti. Ia sao tagata e saofafai, ia laugatasia uma le faasoaina o le tatou tupe. i foi lea sa tatou vevesi ai foi ua manatu e tatau ona i ai sui o lena itu, tatau foi ona i ai sui o lenei itu. Aisea? Ina ia taatia lelei i le agatonu le faamaoni o le faiga faaiuga. Ia ua alu alu nei Komiti ia e pisa, ua na o lena itu o le malu. Valiano uma sui o lenei itu na o faatasi e taumomoli le feau. O i lea e tupu ai le feteenaiga i le va o Komiti. O le ala lea ua ou toe faapai atu i lau Susuga i le sui usufono, o lau tuualalo, faamaopoopo lelei lau Komiti, ia i ai uma tagata e talafeagai ona i ai, ia ona saausi lea, aua e leai se isi e faia le lelei o le itumalo, o lau Afioga i le sui usufono ma le Komiti. Ia malilie uma tagata i totonu o le Komiti ma ia usitaia faiga faavae o lea sa fai atu. A o isi lava sui o outou, ia o lena e matua see lava. Anoamaa ia, ua matuai maopoopo ma alu i le atoa. Ia o lena foi e te nofonofo lava ta ita e le se i share atu le matagofie o le mea lena ua i ai lana Komiti. Ia o si au fesoasoani atu lena ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia atonu o lea ua manino lea tulaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia faafetai O lea e le o le a faapea faamaea atu foi lau ni Afioga i le Fofoga e le Fetalai. faapea foi ni faaiuga pau mai le lagi, o faaiuga lava o lea e fai e tatou nei. Ia ae o lea ua saunoa manino le Minisita, e i ai auala e tatau ona faatino e le sui usufono pe a alofa moni i lona itumalo. Ia ua lava lea mo lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le itumalo lenei masalo e silafia foi e lau Afioga i le Taitaifono, e na o sui lava o le HRPP na alu ai. Leaga o lea ua aumai le tou taiala ia i ai ma nisi o sui o le tou Vaega Faaupufai. O lea la ua e faamalamalama mai le tulaga lea, ae aua ne i galo le itumalo lenei, e na o le HRPP lava na o ai. E leai ma se isi e iloa ai, o le FAST lea, o le HRPP lea. E pei O o le le a agaga lea see e i ai ese lau le saunoaga a faamalamalama le lau sui usufono Afioga. mamalu ma tulaga o le tatou mataupu. O lea ua saunoa le Minisita, ia o le mea lena e lafo atu i lau Afioga e saili avanoa e teuteu na mea. Ia ae le o le faailoa mai totonu o le Maota, e leai se mea a le Maota e fai ai i le tulaga lea. O lea ua manino le saunoaga a le Minisita, ia e faamoemoe foi i lau Afioga o le sui usufono matua o le Maota e faapena ona sailiili malie le tofa i le itumalo ma lau Afioga, ina ia maua pea ni faamanuiaga a nai o tatou itumalo. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, ou te talitonu foi o oe o se tasi o sui usufono matua. Ia e logosaia foi le faaiuga a le Nofoa o lea ua fai atu ua maea lou taimi. Ia a o lea e tuuavanoa atu lava o le vaai atu o le ava atu. Ia, e momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli foi le faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia ma le tou Kapeneta, faapena foi lena itu o le malu, ia faapea foi lenei itu o le malu. Ou te faamalulu atu foi, afai foi ua le tautamalii se tala foi a lenei itumalo, e faapena lava finagalo o le Maota lenei. E le aoga ona nofonofo pe taofiofi, e lelei lava le avatu i totonu o le Maota leaga o la e nofo tapuai si o tatou atunuu. O le mea lea, ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia foi i le siigamai a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Afioga i le Minisita. Ia manuia foi le tapuaiga a si o tatou atunuu, ae faapea foi le tapuaiga a si ou itumalo. Soifua ma ia manuia le Fono. Malo faafetai saunoa.